Merhaba Murat Tesisat takipçileri, bugün Keçiören bölgesindeyiz. Keçiören'de yine bir matkapla boru delme arızasıyla beraberiz. Müşterimiz şuradan, şu alanda bir delik delmiş, aynen şunun gibi. Şöyle yakınlaştırayım ben. Şunun gibi bir delik delmiş ve şuradaki deldiği delik hemen şeye denk gelmiş, boruya denk getirmiş. Şurada boruyu görüyorsunuz zaten. Burayı delmiş. Burayı baş parmak genişliğinde delerek özel aparatımızla içerisine de yine boruyu veya fayansı kırmadan buradaki kaçağın tamiratını yaptık. Buradaki müşterimiz bize YouTube kanalımız, internet sitemiz üzerinden ulaşmış. Siz de yine böyle bir sorun yaşarsanız sakın fayanslarınızı kırmadan delinin borunun tamiri için bizi arayabilirsiniz. 0539 666 42 48'den bize ulaşabilirsiniz. Su kaçak tespiti, tıkalı gider, kanal açma işlemleri için de bizi arayabilirsiniz.